guys, oh, magluluto tayo ng pinapaitan. Ayan, oh. Yan, kompleto na yan. Yan, meron na siyang kwan guys, oh. May laman. Ready na. May libro. Yan. Guys, so, lagyan ng baking soda para matanggal yung amoy. Yan. Ito lang yung pagpatanggal guys. 15 minutes, 20 minutes, bababad natin. Yan. Yan guys, oh, ayun yung uligad natin, oh. Papaitan Ilocano. Yan, sili, sibuyas. Wow. Yan ang pinapaitan ni J. Butlers. Yan guys, so naka-prepare na, oh. Oh. Ito yung panggigis natin. Yan, oh. Bawang sibuyas, yan. Ito guys, oh, yung papaitan, yung papait. Oh, real. Napapait. Grabe pa rin dyan, eh. Papaitan. Jay. Yan. Grabe. Papaitan. Grabe ni. Iba eh. Yan na guys, oh, magluluto na tayo. Oh. Pinapaitan ni paring Jay. Yan, papaint tayo guys. Yan, si paring Jay nagdukan, nag-uurong. Paitan, mga kababayan. Magluluto kami. Yan, papaitan. Paitan ng Ilocano. Yan guys, maliit yung lutoan namin, kay dalawa. Yan. Tapos guys, ito yung taba ng baka. Yan. Yung pagmamantikain natin. Yan, dalawa. Yan. Mantika. Guys, oh, nagmamantika. Yung mantika natin, yung taba. So, putok. Oh. Kaya natin lagay yung pan guys, yung bawang. Yan. Ito, oh, bawang. Luya. Luya. Dalawa. Ganito yung sibuyas guys. Yan. Huwag lang masyadong manghang kasi mahirap kainin pag manghang. Yan. Yun ta guys, oh. Oh, talagang yung papait, oh. Oh. Grabe. Ito guys.
Ayos. Yes. Okay, so puputukin natin to. Oh, pag pumuputok na to, saka natin lalagyan ng pan, sabaw. Oh, puputukin natin para matanggal yung amoy. Wow. Puputukin natin konti. Lagyan natin ng paminta. Yan. Yun. Yan. Yan. So, puputukin natin to. Tapos sasabuan na natin. Yan. Yan, pwede nang sabuan to guys. Yan, oh. Pwede na. Pwede nang sabuan to. Oh. Ito naman. Okay, so, tignan nyo naman, oh. Wow. Oh. Papakulo natin. Ito. Ayan. Guys, pwede na sabuan to, oh. Pumuputok-putok na. Yung isa kumukulo na. Sabaw. May saboya pa eh. The best. Guys, sabaw. Guys, takpan mo natin. Yan. Ayos. Guys, tingnan natin. Wow. Parang may gatas ah. Yun na. Oh. Wow. Yun. Itimpla natin guys. Ilagay natin yung papait. Papaitan mix. Yan. Yan, dalawa. Papaitan mix. Lagyan ng patis. Guys, oh, patis. Yan. Yun. Ang pinanggis natin to guys, kaya yan, star margarine. Yun. Okay yun, para pagkulang pa asin na lang. Wow, papaitan. The best. Lagyan ng pang-panto guys. Yan. Hindi tayo gumagamit ng bitchin. Ginisa mix na lang ito. Yan o. Pangpalasa lang. Yan. So, hindi ka nabibitchin. Yan. Yun. Papalambutin natin bago natin susukaan. Yan. Pakuluin mo natin ng pakuluin.
Guys. Ayan guys, titimplan ko na ang aking pinapaitan ni Pare Sam. Lagyan natin yung papait. Ay, spray. Ayan, ito yung papait guys. Oh. Ayan ang papait ito. Oh. Hindi mo na kailangan ng lemon ng kuan, yung balat ng lemon para pumait. Ito talagang yan. Oh. Yan, papait talaga to. Parang nasa Pilipinas lang. Tapos mamaya papatikman natin kay Pare Sam kung okay yung lasa. Kasi Pare Sam ang kandito ang chef cook. Siyang mag-approve kung okay yung luto natin. Ay, spray. Ayos. Ay, ito ka. Ho. Ay, sumpait. Agad ng konting asin. Patis. Hi guys. Okay na ito, pre. Suka. Ito, lemon. Oh, wow. Grabe. Ay, kag-beer, pre. Ano naman, pre? Okay. Ayos. Titimplan natin to guys para kuan. Papatikman natin kay Pare Sam. Siya mag-a-approve ng kuan, anong lasa. Pre, lasa mo nga pre. Para kuan, kung Pre. ito. Pero yung pait pre, ay si paitan. Okay. Dabe si Pare Sam. Pinalasan natin yung pait guys. Ayos. Isa lang yung naikarga natin, no? Yung isa hindi na. Kasi mapait. Isa lang, okay na. Yung asim pre, okay na. Okay na pre. Grabe ka naman pre. Ayaw mimik ni Pare Sam. Thumbs up lang. Grabe ka naman pre. Ngayon guys, lagyan natin sili. Yun o. Wow. Yan na. Ayun na yung sili ng pinapaitan. Oh. The best. Okay na yung asim pre? Yung asim? Okay na, pre. Nagdala mo, i-import mo na yan. Oh. Grabe oh. Yan na. Oh. Iba talaga yung kwan, yung papait pre. No. Iba talagang kwan. Lagyan natin itong lemon. Ayan. Ayan. Para kwan. Ito lagyan. Iba talaga yung papait pre, no? Yung kwan, malasa. Ito, malasa ya. Hindi papait. Yes, oh. Yes, the best. Yan, pwede nang kumain guys. Oh, grabe oh. Yan na guys, oh, kain tayo. Kain po tayo. Yan, pinapaitan. Oh. Kain. Yan. Pinapaitan.